Państwa. Pisujemy, Panie Kaziu, tak. No tam jest niestety trochę ślisko, trzeba by tam zwalniać delikatnie na tym zakręcie, bo naprawdę popadało i stąd jest ten, proszę Państwa, nam delikatnie poślizgowy problem. No zapanować nad tą masą jest trudno, no ale mi pierwszego ogiera pan Kazio prezentuje, więc sądzę, i prosto w komisję. Ale nie zaparkowaliśmy w komisji, to proszę